Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah kita akan teruskan seri kajian kita Suratul Furqan. Minggu lepas kita pelajari ayat yang ke-21 dan apa yang kita pelajari yakni tafsirul kalimat, tafsir dan uraian bagi beberapa perkataan yang ada di dalam ayat yang ke-21, seperti mana kalimat roja yarju yang telah kita pelajari sama, dan juga kalimah ro'ayaro, naro, yang penggunaannya dalam Al-Quran berbeza dengan kalimah nazara dan juga basara, yang walaupun terjemahan Melayunya lebih kurang sama. Dan hari ini saya ingin jelaskan lagi satu perkataan yang ada dalam ayat 21 itu, yakni kalimah istakbara. Laqad istakbaru, istakbara, yang kita terjemahkan sombong. Terjemahannya sombong. Ini kaburo, ini takabbaro, ini istakbaro. Ketiga kalimat ini mempunyai akar kata atau root word yang sama, kaf, ba, ro. Jadi kalau nak cari kalimat ini dan juga kalimat yang terbina daripada kalimat ini, carilah dalam kamus huruf kaf, ba, ro, pasti jumpa. Pasti jumpa. Root wordnya kaf, ba, ro. Kemudian ada tambahan ta dan tad'if. Dalam bahasa Arabnya tad'if, mungkin dalam bahasa Melayu tasydid. Ada orang kata sabdu, ada orang kata sabdu. Sabdu. Jadi daripada kaburom jadi takab baro. Tahu ya tambahannya, nih tambahan-tambahan inilah ya Mas kan. Perlu ya kita, ini root wordnya kaf, ba, ro.
huruf tambahnya ta dan sabdu. Atau lebih tepatnya bukan sabdu, digandakan huruf ba-nya, huruf yang kedua. Itulah. Digandakan huruf yang kedua. Jadi katalah kalimat qata'a menjadi, kalau qata'a menjadi qata'a menjadi, ikut nih ta dan nih taqatta'a. Jadi sebenarnya huruf tambahannya yakni ta dan digandakan huruf yang kedua. Kabura menjadi takabbara. Macam itulah. Takabbara. Jahula menjadi jahula menjadi, baris masih sama, tafa'ala, takabbara. Jadi masih itu bunyinya. Jadi jahula menjadi bunyi dia. Tajahala. Alima menjadi ta'allama. Acuan mesti sama bunyinya. Kemudian daripada kabura tengok tambah menjadi istakbara. Apa huruf tambahnya? Huruf tambahnya daripada ini asal nih, yang asli ini nih. Jadi apa huruf tambahnya? Satu, lagi sin, lagi ta. Tiga menjadi takbara. Jadi kalau nasoro istansoro. Kalau fahima istafham. Ini acuan, jadi mesti sama. Mesti sama acuan dia ya. Jadi fahima istafhama. So kena fahamin ini. Dalam bahasa Arab, setiap huruf tambahan ini memberikan tambahan makna. Sebab itu tidak boleh kita terjemahkan kaburo ke jadi tabaro jadi istahur makna sama, tak boleh. Itulah. Ini fiilnya ya, ini fiil, ini verb. Ini noun dia, al-kibru. Ini noun kepada takabara dari takabur bahasa Melayu. Istakbara menjadi istikbar. Ini dia noun dia lah. Soalnya dalam bahasa Arab setiap huruf yang tambahan huruf memberikan makna yang berbeza atau tambahan makna. Itulah. Huruf tambah maknanya mesti bertambah. Tak boleh sama. Jadi kalau al-kibru sombong, takabur sombong, istikbar sombong, itu makna yang paling sederhana sekali lah. Itu terjemahan yang tak perlu fikir ya. Jadi nak meringankan orang memahami, anggap saya sama je lah walaupun tak betul. Maksudnya. Nah, dalam bahasa Arab, ini tingkatan-tingkatan ni. Kalau kita bicara tentang makna sebenar yang diberikan oleh ulama bahasa, memang mungkin agak detail. Tapi ya untuk menjimat masa, saya sampaikan yang paling sederhana perbezaan makna antara tiga kalimat ini. Kibrun, takabur dan istikbar. Ini daripada al-kibru daripada kabura, at-takaburu daripada takabara, dan al-istikbar daripada istakbara. Perbezaan yang paling sederhana sekali ya, kabura atau kibru itu penyakit. Ini kaitannya penyakit yang dalam hati, yakni kalau dalam Melayu sombonglah. Tapi makna asal kabura itu ya, merasa dirinya lebih baik dari orang lain. Merasa dirinya lebih mulia daripada orang lain, lebih pandai daripada orang lain, lebih hebat daripada orang lain. Itu ada dalam hati. Bila seseorang dalam hatinya merasa lebih daripada orang lain, lebih, yang pasti lebih yang baik lah. Tak, kalau merasa lebih jahat, bukan kabirun. Kalau merasa lebih bodoh, bukan kabir. Ini kabir ini kaitannya yakni perasaan yang ada pada hati seseorang yang dengan rasa itu dia merasa lebih, tapi lebih yang baik, lebih pandai, lebih betul, lebih hebat, lebih segala-galanya lah.
Lebih cantik, lebih lawa. Tapi kalau lebih hodoh, tak boleh lah. Lebih jahat, tak boleh lah. Jadi ada dalam hati, itu penyakit hati. Seperti mana? Dendam, dengki, macam. Jadi kalau orang itu tidur sekalipun, jika ada penyakit ini, ya ada penyakit itu melekat dalam hati lah, walaupun dia sedang tidur. Kan ada dalam hati rasa. Nah, penyakit dalam hati yang disebut kibrun tadi, merasa lebih bla bla tadi, bila ia sudah dizahirkan melalui perbuatan, sudah dinampakkan melalui perbuatan, itu namanya takabbaroh, atau takabur. Bila dosa dizahirkan melalui perbuatan, sudah dizahirkan melalui ucapan, kalau di tengah-tengah dalam pergaulan, lalu dia tunjukkan keangkuhannya tadi, rasa lebih daripada orang lain, merasa hebat daripada orang lain, sudah diperlihatkan melalui perbuatan, sudah diterjemahkan sehingga orang lain, orang ni semacam aja. Maknanya selagi sifat yang buruk tadi belum dizahirkan melalui ucapan atau perbuatan, namanya al-kibru. Tapi bila sudah dizahirkan dan orang lain dapat membaca, sudah dinampakkan imam ucapan atau perbuatan, namanya takabur. Faham sampai di situ? Faham dari sini? Faham ya? Jadi baik ke tak baik agaknya sifat seperti ini ya, kibru ni? Tak baiklah, merasa berhak. Dia merasa berhak, sombong. Ia merasa berhak untuk merasa lebih, walau tak ada kelebihan pun. Merasa lebih pada orang lain, walau tak ada hak pun untuk kata begitu. Dan yang paling parah, paling dahsyat ni, istikbar. Fi'ilnya istakbaro, yakni istakbar itu hamzah sinta itu bermakna meminta. Artinya istikbar atau istakbaro, orang tadi minta pengakuan daripada orang lain bahawa dia berhak sombong. Baik, kalau kita terjemahkan kibrun itu sombong, al-kibru sombong itu dalam hati. Orang tak nampak karena dia sedang tidur. Mana nampak? Orang ni sombong sungguh lah. Macam mana sombong? Dia tidur. Tu tengok gaya tidur pun semacam. Tak adalah. Dia tidur macam mana sombong? Orang sombong, orang dengki, orang kedekut, orang pemarah, orang nampak ke kalau kita tahu ke kalau dia sedang tidur? Tak tahu kan? Kan dia sedang tidur. Tapi bila sifat-sifat buruk tadi sudah dizahirkan, dinampakkan, diterjemahkan melalui ucapan dia sehingga orang dengar, melalui perbuatan dia sehingga orang melihat, penyakit itu sudah jadi sombong, itu sudah jadi takabur. Bahwa dia berhak atau tidak bersifat sombong tu? Tak berhak kan? Nah, istikbar itu bila orang yang sombong tadi minta pengakuan, minta pengiktirafan daripada orang lain bahawa dia berhak sombong. Itu kurang asam atau kurang garam tu? Orang macam ini. Dia tidak ada hak untuk sombong. Kan? Tapi dia merasa berhak. Lebih dahsyat lagi, dia maukan pengakuan, maukan pengiktirafan daripada orang lain bahawa dia berhak sombong. Macam mana itu maksudnya? Jamaah sekalian, orang sombong ni orang yang berbuat sesuka hati atau orang buat buat ikut suka hatinya atau ikut peraturan yang berlaku? Suka hati kan? Sebenarnya dia berhak atau tidak berbuat sesuatu ikut suka hati, tak ikut undang-undang. Tak berhak kan? Maknanya orang itu patut dipersalahkan atau patut dibenarkan? Disalahkan kan? Karena ia buat sesuatu yang dia tidak ada hak. Tiba-tiba dia mau semua orang mengakui bahawa dirinya berhak melakukan semua itu. Artinya jika orang menyalahkannya, dia tak puas hati lah.
Mau semua orang membenarkan perbuatannya. Walhal perbuatan itu ia tidak berhak melakukannya. Itulah makna istikbar. Elok kata elok tu ya. Sehingga buat apa sekalipun tak boleh orang komplain. Saya mau buat ini, kamu saya cakap ini, ke saya mau buat itu, ke saya mau rampas ini, ke apa? You tak ada hak untuk komplain. You mesti mengakui bahawa saya ada hak untuk buat seperti itu. Sifat macam itulah namanya istikbar. Kalau orang buat apa yang dia mau, apa yang dia suka, bahwa dia tak ada hak untuk buat itu, namanya kalau orang buat apa yang dia mau, dia cakap apa yang dia nak, tak ikut peraturan, tak ikut undang-undang, itu namanya takabur. Kan sudah buat. Tapi kalau orang yang merasa berhak buat apa saja, merasa berhak cakap apa saja, dan orang itu sedang tidur, itu namanya orang itu sedang tidur. Namanya tak apa? Kibrun. Ada orang dalam hatinya dia merasa berhak buat apa saja, merasa berhak cakap apa saja, merasa tak wajib ikut apa saja peraturan, dan orang tu duduk seorang diri di bilik. Namanya orang itu dijangkiti penyakit kibru. Tapi bila sudah keluar bilik, masuk pasar, masuk masyarakat, duduk dalam NGO, lalu dia membuat apa yang dia mau, cakap apa yang tak kisah apa kata orang, karena dia merasa berhak untuk buat itu semua, namanya takabur. Bila ada orang komplain, orang menyalahkan, lalu dia marah, kamu jangan salahkan saya, kamu mesti mengakui yang saya ada hak untuk buat semua itu. Namanya Alhamdulillah. Mana fahamlah tu. Sekarang tolong carikan bahasa selain bahasa Arab yang boleh menjelaskan seperti itu. Sebab itu kalau kita artikan sombong, mana boleh. Sebab itu kalau kita perhatikan kalimatnya, tengok. Ini yang asal, 3 huruf saja. Bila ditambah dengan 2 huruf, maknanya dia lain. Ditambah dengan 3 huruf, tambah lagi lain. Jadi kalaulah katalah kita terjemahkan yang sederhana, katalah kabura makna sombong. Kabura sombong, tapi masih dalam hati ya. Jadi kalau orang tu sedang duduk seorang diri pun kabura boleh jadi ada. Dia sedang tidur pun kabura tu melekat dalam hati dia. Bila duduk di tengah masyarakat lalu dizahirkan kesombongannya melalui perbuatan yang sewenang-wenang, cakap sesuka hati, namanya takabur. Bila ada orang komplain, awak tak boleh lah buat macam tu, awak tak boleh cakap macam tu suka hati, itu salah. Lalu orang ni mengamuk, awak tak boleh menyalahkan saya buat macam ini, awak mesti mengakui bahawa saya ada hak untuk buat apa saja yang saya suka. Jadi kalau macam ni agak-agak orang alim ke tak orang warak namanya ni? Orang alim tu orang warak. Orang warok. Waro'a tu belakang. Orang belakang. Faham ya perbezaannya? Jadi dalam ayat ini tengok, orang-orang yang tidak mengharapkan hari pertemuan dengan Allah, mana tak percaya akhirat lah. Orang yang tidak percaya hari kiamat, tak percaya alam kubur, tak percaya ada hisab, bla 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 bla. Yang kita telah fahami tempoh hari, yakni golongan-golongan yang berfahaman madiyah. Apa tu? Perfahaman madiyah, materialisme. Dia orang yang hanya mempercayai benda yang nampak dan tidak percaya benda yang gaib. Mereka kata, kalau ia pun Muhammad itu seorang nabi, kenapa tidak diturunkan malaikat menemaninya, berikan testimoni di hadapan kami? Atau lebih baik Allah sendirilah yang bagi tahu kami.
Allah cakap dengan kami melihat Tuhannya dan waliyadzubillah tsumma. Allah kata, orang seperti ini sebenarnya orang tak berhak langsung cakap begitu. Dia tak ada hak sikit pun untuk bersikap seperti itu. Tetapi dia minta orang lain mengakui bahawa dirinya ada hak untuk kata seperti itu. Itu namanya istakbaru. Itu kemuncak ni paling kemuncak ni jemaah sekalian. Baik, pertanyaan saya. Ada tak manusia yang berhak punya sifat ini? Seluruh manusia daripada zaman Nabi Adam hinggalah sekarang lah. Ada tak? Tak yang berhak? Tak ada. Apa sebabnya? Sebab yang berhak punya sifat ini hanya Allah. Apa sifat Allah dalam 99 nama yang ada kaitan ni? Sifat Allah. Ar-Rahmanur Rahim. Satu di antaranya yang ada kaitan ni. Apa dia? Sifat Allah yang ada kaitan ini, yang Allah sahaja. Sifat ini bagi Allah merupakan sifat kemuliaan, keagungan. Tetapi bila sifat ini dimiliki oleh manusia, itu adalah kejahatan. Mana mungkin manusia menarik sifat Allah SWT. Apa dia? Di sini nih. Al-Mutakabbir. Betul? Ini kan nama Allah nih. Artinya jemaah sekalian, yang berhak buat apa saja, yang berhak cakap apa saja, siapa? Ini ya. Allah ni mau buat apa saja, mau cipta apa saja, tak ada orang yang boleh komplain. Tak boleh. Allah mau suruh kita buat apa ke, Allah suruh larang kita, itu kat dia lah, sebab dia punya sifat Al-Mutakabbir. Kena faham di sini. Kan, dalam satu ayat Allah suruh katalah kita menyayangi anak kita, iaitu suruhan Allah. Dalam ayat yang lain pula Allah suruh Nabi Ibrahim sembelih anaknya. Dia dah hak. Mau suruh apa pun, mau cipta apa pun, mau larang apa pun, itu hak Allah. Sebab itu Allah punya sifat Al-Mutakabbir. Dan kita disuruh oleh Allah untuk meyakini, mengakui bahawa Allah ada hak untuk buat apa saja yang dia mau, cakap apa yang dia mau. Mana mengakui sifatnya Al-Mutakabbir. Sebab itu bila sifat ini ada pada hati manusia, itu satu kejahatan. Ia telah merampas hak Allah. Seakan-akan ia akan menyaingi Allah. Faham ya? Jadi kaidahnya mudah dalam bahasa Arab. Mana-mana kalimat Arab yang root word-nya sama, root word-nya sama, setiap huruf tambahan itu membawa makna, membawa tambahan makna. Contoh, kabura asal ditambah kabura, huruf tambahnya ada dua kan? Ada dua. Menjadi istakbara, huruf tambahnya 3. Maknanya, inilah yang paling banyak makna dia. Ia bukan sekadar ada penyakit sombong dalam hatinya. Ia bukan sekadar menzahirkan apa kesombongannya melalui ucapan ataupun tindakan. Bahkan ia meminta pengakuan orang lain bahawa dia berhak bersikap sombong. Ini luar biasa ni. Jadi orang yang sampai itu macam mana ya nak, boleh ke nak lembutkan hatinya orang macam ni? Bila sudah ada istikbar macam tu, macam mana ya? Dia bukan sekadar merasa berhak berbuat sesuka hati, bahkan dia mau semua orang mengakui bahawa dia berhak buat sekali. Coba macam mana nak nasihati orang macam ni? Ini kepala batu ke atau muka dinding ni? Muka dinding ni. Kepala batu muka tembok ya. Dahsyat tu. Kepala batu muka tembok, tulang besi, urat dawai, kulit zinc. Kulit zinc. Kulitnya zinc.
Uratnya dawai. Tulang, besi, muka, tembok. Kepala, batu. Uish. Susah orang macam ni, susah. Masih ada tertutuplah hati dia. Wa'iyadzubillah, tumadzubillah. Ya. Kalau di dalam bahasa agama, bahasa ihsan yang masalah dulu pernah saya katakan, ya. Kolbun ini, kolbun apa artinya? Dulu pernah saya jelaskan ni, saya ulangi sekali. Kolbun apa artinya dalam bahasa Melayu? Bahasa mudah? Hati, ya. Hati tempatnya perasaan tu lah. Tempatnya iman, kufur, suka, tak suka, yakin, ragu, benar, bohong. Hati ini ada dua. Satu hati yang salim, dua hati yang ghairu salim. Salim maknanya yang salim lah. Ghairu salim mana yang ghairu salim? Ini yang selamat, yang bersih, ini yang tak selamat. Ghairu salim mana yang berpenyakit lah. Yang Quran kata fi qulubihim maradun. Dalam hati mereka ada mana-mana orang yang dalam hatinya ada penyakit disebut orang yang hatinya ghairu salim. Kalau dalam hati itu sudah tidak ada penyakit, bersih, hati itu disebut salim. Dan penyakit hati itu lebih teruk, masih lebih bahaya daripada penyakit jasmani. Penyakit fizikal paling dahsyat mati. Dan bila mati, penyakitnya pun sembuh. Ada orang mengadu, doktor ni banyaklah sakit lah, saya mata sakit, telinga sakit, sakit, semua sakit ni. Apa ubatnya? Doktor ni pandai, pernah usrah, ubatnya mati lah cik, katanya. Bila dah mati, kuman pun ikut mati. Tapi bila hati yang berpenyakit, hingga mati pun penyakit itu tidak akan mati. Dibawa hingga di alam barzah hingga akhirat. Ni ghairu salim. Jadi ghairu salim mana hati yang berpenyakit. Bila penyakit itu jamaah sekalian tidak segera dirawat, tidak segera diobat, tidak coba dikeluarkan sikit, hati itu akan mengeras. Bukan keras ya, mengeras maknanya keras dan mengeras rupanya sama. Buat dodol, kacau dodol. Mula-mula apa? Air je kan. Bila dah kita apa lama-lama sudah mulai apa? Itulah mulai mengeras lah. Bila dah masak barulah. Ini peringkat kedua, ini sudah mulai mengeras. Karena banyak penyakitnya. Bila tak ada usaha untuk melembutkan semula, hati akan naik meningkat menjadi keras. Keras. Quran kata qaswah. Qasat suma qasat qulubuhum. Kemudian hati mereka menjadi keras. Bila dah sangat dah keras dan tak ada usaha untuk mencoba melembutkannya lah, akan naik lagi. Hati itu akan tertutup. Ditutup. Ada penutup. Yang ada ghisyawah. Ghisyawah tu kan tutup kan. Dalam tengok ada ghisyawah, ada khata tutup. Jadi ibarat dah ini tutup dengan ini. Bila tutup tak ada usaha untuk dibuka ke, dialihkan ke, penutup ini akan berkunci. Dikunci. Quran kata tubi'a. Tubi'a tu dikunci lah. Tubi'a ala qulubihim. Dikunci. Khatamallah dalam surah Al-Baqarah. Allah telah peringkat inilah yang paling dahsyat ni. Dah berkunci. Jadi, hati yang berpenyakit, bila tak segera diobat akan menjadi mengeras. Bila tak segera ditahan, hati berubah menjadi keras. Bila keras dibiarkan, lama-lama akan ada penutup. Bila penutup dibiarkan, lama-lama tutupnya pula dikunci. Dan itu paling maksimum. Itu dah tak boleh buat apa-apa itu. Kalau orang yang seperti itu, Allah ceritakan dalam Al-Quran, coba lihat. Orang yang hatinya berkunci. Jadi macam mana nak jadikan hati yang berkunci itu untuk jadi qalbun salim? Macam mana prosesnya? Pertama, ni baliklah. Riwayat lah. Macam mana?
Pertama, kena buka kuncinya. Bila kunci dah terbuka, langkah kedua, bukalah penutup dia. Bila buat penutup, dia masih kerah. Macam mana? Lembutkanlah. Mulai sudah lembut-lembut. Tapi bila sudah lembut, macam mana peringkat terakhir? Belum itu. Macam mana? Lembutkan dan lepas itu buanglah, keluarkanlah, obatlah, rawatlah penyakitnya. Kan tadi berpenyakit mula-mula. Penyakit satu persatu dikeluarkan, barulah menjadi qalbun salim. Jadi prosesnya panjang. Bahaya kalau orang sudah sampai peringkat yang paling atas tu. Dahlah kerah, bertutup, tutupnya pula dikunci. Orang seperti ini, tengok, Allah gambarkan dalam Al-Quran. Dan inilah penyakit golongan materialisme tadi. Yang Quran kata bukan hanya kibrun dalam hatinya, bukan hanya takabur, tapi istikbar. Istikbar. Coba lihat dalam sekalian dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran surah Al-An'am, surah yang ke-7, ayat 341. Ayat ayat 111. Walau annana, dan jikalau, Allah kata, dan kalaulah annana, sunya kami ni kami Allah lah maksudnya. Dan kalaulah kami Allah, nazzalna, kami menurunkan. Dan kami turunkan ni bukan sekali arung, tapi turun sikit, seorang macam itulah, berterusan. Ilaihim, kepada mereka. Dah jumpa belum? Itu juzuk, betul-betul tepat juzuk tu. Tak betul. Tulis surat kepada pusat Islam, Jakim. Qurannya salah kalau tak betul. 111. Surah Al-An'am. Surah Al-An'am, surah yang kenal lah. Al-An'am 6. Al-An'am 6. Tak, maksud saya surah 7 belum habis tadi. Kurang 1. Kurang 1 tu belum sebut. Surah Al-An'am, surah yang ke-7, kurang 1. Ini baru nak kacau kurang 1 dah kena kacau. Jadi tak jadi ya. Jumpa. Tak payah jadi tulis surat kejahatan agak ke Jakim, tak payah. Tak jadi, tarik balik suratnya. Betul, Qurannya itu betul. Walau, dan jikalau, annana, sunya kami, kata Allah, nazzalna, kami turunkan, alaihim, kata mereka. Ini mereka mustakbir inilah. Mereka orang fatalisme, orang yang peringkat hatinya sampai maksimum tu, yang sudah berkunci al-malaikat, para malaikat. Jadi Allah bukan turunkan pada mereka seorang malaikat, tapi Allah turunkan banyak malaikat. Turunnya pula bukan sekali arung, tapi turun seorang, silih berganti. Itu kalimat nazzalna. Ingat ya, nazzalna, bukan anzalna. Jangan lupa, telah kita pelajari ini banyak kali ini. Kalau anzalna, kami telah turunkan, tapi turun sekali arung.
kedebung. Kalau 10 lah. Kalau nazzalna, turun walaupun banyak tapi turunnya itu bezanya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, katalah. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada Lailatul Qadar. Turun sekaligus atau turun sikit-sikit? Inna anzalnahu. Inna anzalnahu. Turun sekaligus atau sikit-sikit? Sekaligus. Inna nahnu nazzalna dzikra. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran. Turun sekaligus atau sikit-sikit? Inna nazzalna. Sikit. Jadi kalau kita belajar lebih bertanggung jawab, kena fahami dua-dua ini. Quran ini turunnya sekaligus ke atau sikit-sikit? Sebab Quran kata, Quran turun sekaligus atau sikit-sikit? Dua-dua lah. Kan tadi kata anzalnahu filat, itu turun anzalna sekaligus. Inna nahnu nazzalna dzikra dalam ayat yang lain. So kami turunkan. Jadi turunnya Al-Quran sekaligus atau sikit-sikit? Dua-dua mah. Bila dua-dua, bila sekaligus, bila sikit, itulah dikaji. Bila Allah kata, aku turun Al-Quran sekaligus, dalam ayat yang lain, aku turun Al-Quran sikit-sikit. Kenapa dengan dua cara ini? Itu perlu dikaji. Itulah nama kajian. Kalau mengaji tak jumpa. Sebab mengaji yang penting khatam cepat. Nah, khatam cepat sebab ialah kan telur pindang dah siap. Kalau tidak jadi ayat ini Allah turunkan malaikat sekaligus ke atau seorang-seorang ni? Nah, seorang-seorang kan? Nazzalna. Mana kalau ada 1000 malaikat pun tolonglah seorang, esok lagi seorang, menemui mereka. Ilahi mereka ni orang yang ni lah, yang hatinya sudah peringkat yang paling maksimum tu. Orang kape, yang kape lah. Satu. Jadi malaikat berikan katalah testimoni seperti mana yang mereka minta, bahawa Rasulullah Muhammad itu utusan Allah. Katalah itu. Yang bagi testimoni bukan seorang malaikat, tapi ramai malaikat. Nomor satu. Kedua, wa kallamahumul mauta. Dan telah berkata-kata dengan mereka orang kafir sini, al-mauta, orang-orang yang dah mati. Katalah orang yang dah mati itu nenek moyang yang dah ada alam barzah ratusan tahun, bangkit semula, lalu mereka cerita tentang alam barzah. Dia yang cerita alam barzah bukan orang yang masih hidup, tapi yang cerita pada mereka. Jadi tajuknya usrah. Ada usrah, tajuk dia Tazkiratul Maut, yang menyampaikan nenek moyang yang hidup, yang mati dan hidup semula. Begitu maksudnya. Di alam barzah gini, gini bla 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 bla. Katalah begitulah. Jadi yang cerita tentang alam barzah yang dah ada pengalaman, bukan yang tak ada pengalaman. Itu nombor dua. Nombor tiga, wa hasyarna alaihim kulla syai'in kubula. Apa artinya? Dan kami himpunkan, hasyar, mahsyar itu menghimpun. Kami himpunkan, kami kumpulkan alaihim di depan mereka. Ala atas mana di hadapan. Mana Allah perlihatkan di hadapan mereka kulla syai'in. Apa tu? Tiap-tiap sesuatu Allah perlihatkan kubulan, berhadap-hadapan. Jadi alam barzah oleh Allah dah dibuka dia punya hijabnya, sehingga mereka boleh melihat siksa kubur, nikmat kubur. Malaikat kasab dibuka sehingga dia boleh melihat jin, boleh melihat iblis. Kasab telah dibuka sehingga boleh lihat neraka, boleh melihat surga dan lain sebagainya. Katalah ada tiga ini. Allah kata, kalaulah kami turunkan kepada mereka malaikat seorang-seorang sembunyi tersembunyi, kalaulah kami hidupkan orang yang mati, lalu orang yang mati ini memberi usrah kepada mereka tentang alam barzah sekalipun. Agak-agak kalau orang mati cerita tentang alam barzah, itu ceritanya boleh percaya atau tidak? Kalaulah ada orang mati hidup semula, lebih dipercayakan daripada saya yang cerita. Saya tak pernah mati, belum ada pengalaman. Kan?
Kalaulah semua benda-benda yang Allah kata alam gaib kami perlihatkan di hadapan mereka, mereka boleh melihat sendiri, apa kata Allah? Makanu liyu'minu. Apa terjemahnya? Makanu liyu'minu. Apa dia? Tidaklah mereka akan beriman illa ayyasha Allah, kecuali Allah menghendaki, mana kecuali Allah paksa mereka beriman lah, macam imannya malaikat. Walakinna aktsarahum yajhalun, tapi kebanyakan mereka yajhalun, bodoh. Kalau tidak mengetahui terlalu halus ya, bodoh. Ya jahil kan? Takkan mereka itu tidak tahu, sopan sangatlah. Mereka itu atau ada lebih halus, ya mereka itu yakni tolol. Tolol. Mereka blow on. Mereka goblok. Coba ya. Siapalah orang, hatta Nabi pun tak mampu nak melembutkan hati orang seperti ini. Allah sendiri kata, jangankan kau wahai Muhammad nak berjaya melembutkan hati orang seperti ini. Jika malaikat turun memberitahu mereka, dan jumlah malaikat aku turun katalah 10,000, dan memberikan testimoni bahawa engkau adalah utusan aku, mereka tetap tidak percaya. Jangankan kau yang cerita tentang alam barzah wahai Muhammad, jika yang cerita tentang alam barzah itu tok nenek moyang mereka yang ada pengalaman mati pun mereka tidak akan percaya. Bagaimana mereka akan percaya tentang siksa kubur, alam barzah, surga, neraka yang kau ceritakan kepada mereka? Mereka tak pernah melihat. Sedangkan jika alam akhirat kami perlihatkan sekalipun, mereka tetap kafir, tidak percaya. Itulah akibat orang yang sudah maksimum sini. Bila dijangkiti penyakit istikbar. Wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Bahaya ya hati ini. Sebab itu kalau hati berpenyakit jamaah sekalian, segera diobat, segera dirawat. Untuk mengenal penyakit hati ini sebenarnya mudah, sangat mudah. Sangat mudah. Kita ini ada penyakit atau tidak dalam hati kita mudah dikenal. Cara yang paling mudah yakni, apa saja ucapan kita, apa saja perbuatan kita, apa saja kemauan kita, apa saja, apa yang kita ucapkan, apa yang kita buat, apa saja yang kita nak, yang bercanggah dengan syariat. Tahu syariat? Agama kan? Kalau katalah kita tergerak hati ya mas sekalian, tergerak hati lah. Tak tahu macam mana dalam iblis bisikan apa, tergerak hati untuk meremehkan, untuk mempertawakan, untuk menghina, untuk menjadikan saudara muslim sebagai bahan ketawa. Keinginan kita tu akhirnya selari atau tidak dengan kehendak syarak? Selari atau tidak dengan kehendak agama? Tidak kan? Bercanggah kan? Nah, keinginan kita itulah penyakit. Itu penyakit tu. Itu penyakit. Ada orang ada keinginan untuk menipu orang lain untuk mendapatkan keuntungan. Menipu orang lain itu sesuai dengan kehendak agama atau tidak? Kalau itu menipu itu penyakit banyak, penyakit hati itu. Jadi itu kena dibuang tu. Sebab kalau tidak, bila terlalu banyak sangat, belum kena sangat, lama-lama hati jadi mengeras. Bila mengeras dibiarkan akan menjadi keras. Bila keras dibiarkan akan ada penutup. Bila menutup tak ada segala diangkat akan disil dia punya penutup. Bahaya, sangat-sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Bila dalam hati kita tiba ada niat, ada keinginan lah, simpati tengok orang ditimpa musibah, dengar simpati, sangat sedih, ikut merasakan bagaimana peritnya kehidupan orang di musibah.
Tiba-tiba pula adalah kempen untuk menderma yang termampu, dibagilah nombor akaun dia, atau mungkin ada orang hijau ni. Lalu kita tergerak hati, dah tak apalah, besok saya nak jumpa dia, nak bagi ni, atau terus ambil handphone, terus ini, oh ada nombor akaun gini. Tak banyaklah, dia bagi akaun kepada sesuka hati kan. Suka hati, tak apalah, bagi RM1 juta. Dah, duitnya 500 juta, takkan sejuta pun. Kalau kita ada RM500, derma RM1 itu besar kecil? Punya RM500, kita derma RM1. Besar kecil? Kecil. Duit kita 500 juta, derma RM1, besar kecil? Kecil, jadi RM1. Bila hati tergerak, rasa simpati dengan orang susah, lalu tergerak nak berderma, kemudian ambil handphone kan. Baik, keinginan hati, perbuatan kita itu selari dengan syarak atau tidak? Selari kan? Kalau itu ia penyakit hati atau bukan? Bukan. Itu yang kena masukkan. Itu kena masukkan. Ada orang buat salah pada kita siangnya, ya, silap cakap, lalu hati kita hati kita malam harinya kita pergi, kenapa lah orang cakap macam tu? Tapi mungkin silap, mungkin tak sengaja, lagi pula pesan. Jadi dalam hati ada dua ni, fisikan hawa nafsu, tak apalah, esok bila awak jumpa, awak balas dia. Tapi iman kata, tak payahlah, maafkan aja lah, lagi pula mungkin dia tak tahu. Lagi pula awak bukan rugi sangat kan. Ada dua keinginan. Satu keinginan untuk memaafkan, dan itu bisikan iman. Satu ada keinginan untuk balas dendam. Mana yang disebut penyakit hati? Balas dendam itulah. Jadi penyakit hati ini banyak, sungguh sangat banyak. Dan ingat, Nabi beritahu, ketahuilah dalam jasad kamu ada seketul daging. Apabila seketul daging itu elok, baik, maka baiklah seluruh tubuh. Bila ia rusaklah seluruh tubuh. Ketahuilah seketul daging itu, apa kata Nabi? Al-qalbu. Ini kadang-kadang terlepas pandang dalam hidup. Itu penting sekali. Apatah lagi Allah menilai hambanya itu berdasarkan apa yang dalam qalbun itu. Baik ya. Jadi yang kita pelajari ini memang manusia yang yang sangat jahat, dan tingkat kejahatan maksimum lah. Sebab Allah kata dalam ayat ini, dinyatakan tidak percaya hari akhirat, mencabar Allah, dan dikatakan istakbaru, bukan kibrun, bukan takabur, istakbaru. Penyakit iblis, ketika iblis dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala daripada surga, ketika iblis tidak mau sujud hormat kepada Adam, ketika iblis tidak mau sujud hormat kepada Adam atas perintah Allah, apa yang ada dalam hati iblis? Kibrun, takabur, istikbar. Tolong pilih satu. Saya ulangi. Iblis disuruh oleh Allah sujud hormat pada Adam, betul ya? Kemudian iblis tak nak. Enggan. Keengganan iblis mematuhi perintah Allah untuk sujud hormat pada Adam, masa itulah dalam hati iblis ni ada al-kibru ke, takabur ke, atau istikbar. Pilih satu ya. Hanya perlu 3 orang jawab, dan beza-beza, insya Allah betul. Takabur. Okey, satu. Nombor 2, ada jawapan yang lain? Iblis ya. Takabur saja. Istikbar. 2. Ada lagi satu yang mungkin pilih. Takabur dan istikbar. Tak ada yang kibrun? Mana boleh kibrun kan iblis sudah menunjukkan kan. Iblis bukan sedang tidur, maknanya kibrun bukanlah. Dah okey, kibrun tolak. Takabur iblis sudah zahirkan. Dah depan mata dah, Adam pun melihat. Oh ya, takabur lah. Atau mungkin istikbar.
Jamaah coba lihat firman Allah itu kan dalam surah Al-Baqarah kan. Surah Al-Baqarah ayat 34. Surah yang ketiga kurang satu. Oh, jangan salah paham tuh. Ayat 34. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, dan ingatlah kata Allah, ketika kami kata Allah berfirman kepada para malaikat dan juga jin, sebetulnya arahan Allah pada malaikat saat itu, usjudu li Adam, sujudlah kamu kepada Adam. Ulama tafsir semua pendapat yakni dipanggil sujud ikram, sujud penghormatan, bukan sujud ibadah. Sujud ibadah hanya pada Allah, ini menghormat maknanya. Sujudlah kamu semua pada Adam. Fasajadu, lalu semua malaikat sujud ikut arahan Allah. Illa iblis, kecuali iblis, tapi iblis tak nak sujud. Aba wastakbaro, Quran kata aba, iblis tak mau, iblis enggan, wastakbaro dan istakbaro. Kalau itu takabur atau istikbar? Istikbar. Wa kana minal kafirin. Pertanyaannya, kenapa Allah kata iblis istikbar bukan takabur di sini? Pertama, iblis tak ada penyakit kibrun dalam hatinya. Dalam hatinya ada, dalam jiwanya ada tak penyakit kibrun? Merasa lebih baik ada tak dalam diri iblis? Merasa lebih baik daripada Adam? Ada. Orang yang istikbar ni mesti ada kibrun. Ini tingkat merasa lebih daripada Adam, itu ada dalam hati, dalam jiwa iblis. Iblis perlihatkan ke, nak zahirkan ke atau tidak, perasaan lebih baik daripada Adam itu ditunjukkan atau tidak? Ditunjukkan. Ketika iblis menunjukkan perasaannya yang dia merasa lebih baik daripada Adam, namanya takabur. Tapi Allah kata iblis bukan hanya takabur, iblis istakbaro, istikbar. Kenapa? Kalau itu apa di sini maksudnya? Iblis maukan Allah, maukan Adam mengakui, mengiktiraf bahwa dirinya ada hak untuk tidak sujud. Kurang asam ke kurang garam macam tu? Kurang asam tu. Iya. Jadi dia ingin pengiktirafan. Jadi dia tak puas hati disalahkan oleh Allah. Engkau ni salah wahai iblis, engkau ni kufur, aku suruh engkau tak suruh. Tidak ya Allah, saya berhak untuk tidak sujud, dan engkau mesti mengakui hak saya untuk tidak sujud. Itu namanya istikbar. Baik, kalau saya ingin teruskan kajian di jamaah sekalian, agak-agak orang yang dijadikan istikbar ini merasa bersalah atau tidak? Orang yang ada penyakit istikbar ni agak-agak okey dari awal. Orang yang ada istikbar ni agak-agak ada tak keinginan untuk bertaubat? Tak ada. Kenapa dia tak ada keinginan untuk bertaubat? Iya, karena tidak merasa bersalah. Dari mana kita tahu orang yang ada penyakit istighfar tidak merasa bersalah? Dari mana kita tahu? Tadi saya dah jelaskan. Bagaimana dia merasa bersalah? Kan dia minta orang lain, pengakuan orang lain bahwa dia berhak melakukan semua itu. Jadi macam mana rasa bersalah? Dia buat salah, tak merasa bersalah, bahkan mau semua orang membenarkannya, ada keinginan untuk bertaubat. Kalau ada, kirim salam lah sama dia. Itu bahayanya ya sekalian. Tapi kalau orang buat salah dan masih merasa bersalah, alhamdulillah. Alhamdulillah bukan maknanya dia buat salah ya.
Alhamdulillah, karena dengan rasa bersalah nanti akan menyebabkan ia bertaubat. Tapi kalau buat salah, tak rasa bersalah, lagi pula mahu semua orang mengiktiraf kesalahannya atau tidak menganggapnya ia salah. Itu kemuncak penyakit hati ya sekalian. Jangan ada penyakit seperti itu. Inilah istikbar. Jadi dah tak ada lagi lah, lebih atas dari istikbar tidak ada lah. Itu warisan iblis, dan iblis pula pandai. Dia sedar sungguh dihalau oleh Allah daripada surga, dilaknat oleh Allah dunia akhirat karena penyakit ini, istikbar ini. Sebab itu iblis berusaha bermati-matian mulai pada dahulu hingga nanti kiamat, nak pastikan cari kawan seramai yang boleh dari turunan anak Adam untuk menemaninya di neraka. Bagaimana caranya? Dimasukkanlah istighfar ini. Karena dia tahu, aku dihukum, disiksa oleh Allah karena istighfar. Maknanya aku mau pastikan, kalau aku mau cari kawan daripada anak Adam, aku pastikan dia mewarisi istighfar. Dan wa'iyadzubillah, penyakit ini paling bahaya sekali. Jangankan manusia, Allah pun dilawan kalau sudah ada penyakit istighfar. Ini kan yang dilawan Allah ya. Yang dilawan Allah. Dia mendakwa berhak melakukan, tidak bersujud kepada Adam walaupun Allah yang menyuruhnya. Dan mahukan Allah mengakui hak dia tu. Subhanallah wa'iyadzubillah tsumma na'udzubillah. So, faham ya? Itulah orang-orang yang Allah sebut ayat 21, wa utuwan kabira, itu sebagai penambah, penguat bagi kandungan ayat sebelumnya. Utuwan itu takabur lah, maknanya sama ya. Wa utuwan kabira itu penyakit dalam hati semuanya. Wal iyadu billah. Ai dalam bahasa tafsir, utuwan kabira ai qasu, hatinya menjadi keras. Wassalabu 'alal haq, dan mereka menolak kebenaran. Qasawatan azimatan, keras yang sangat-sangat keras, sangat-sangat agung. Sangat-sangat agung. Dalam ayat-ayat lain kali-kali disebut wassaladu, hati mereka sudah soladu. Soladu, tahu soladu? Solat apa? Solada. Itu bahasa Arab, orang Eropah panggil solid. Orang Arab panggil ya, soldun bahasa Arab, bahasa Melayunya solid. Solid mananya? Tapi bezanya begini ya, kalau solada bahasa Arab, walaupun mungkin jadi solid bahasa Melayunya. Solid bahasa Melayu ke? Tidak, saya dengar orang Melayu banyak cakap solid. Oh, itu makna short lamdal, inilah susahnya bahasa Arab ya. Terjemahan itu tak salah, tetapi kurang tepat. Bahasanya soldun ya. Bahasa Melayu solid lah. Soldun itu merupakan satu benda yang sangat mampat, padat, sehingga tidak ada lagi pori-pori bang ya. Tahu pori-pori? Tak ada pori, tak ada pos tu. Sehingga tak ada benda yang boleh masuk, hatta cahaya pun tak boleh menembusinya. Itu mana benda yang solid. Okey, besi solid atau tidak? Solid. Tapi besi masih boleh ditembusi cahaya atau tidak? Besi. X-ray tak boleh. Besi masih ada pori-pori yang masih atomnya masih cerai, masih ada celah-celah yang boleh tembusi. Walaupun kita tak boleh masuk dalam besi. Kita terlalu besar. Batu solid atau tidak solid? Solid. Tapi batu masih ada ruang pori-pori. Buktinya Quran kata keluar daripada batu air. Jadi bila benda itu sudah sangat mampat ya bahasa namanya. Mampat, padat, pejal, sehingga tidak ada lagi
tuang. Itu dipanggil solid. Quran kata hati-hati orang kafir di sini wa atau utuwan kabiro. Atau ada yang mengartikan keras, atau ada yang mengartikan solada, solid. Sehingga hati tadi langsung tak mampu ditembusi oleh apapun. Cahaya Allah dah tak mampu menembusinya, apalagi hanya dakwah Rasulullah, apalagi hanya nasihat tu imam, lagi tak masuk. Hidayah Allah pun tak masuk. Ini kan pula hanya dakwah Rasulullah. Ini kan pula hanya nasihat tuan khotib yang dengan khutbah. Apalagi hanya pakar motivasi. Mantul aja lah. Sebab benda dah solid. Macam mana? Tak boleh. Dia masuk, tak ada ruang, tak ada pori-pori sikit pun. Begitulah. Hati manusia ni memang pelik. Sangat-sangat pelik. Bila lembut, terlalu lembut, sangat lembut. Bila keras sampai peringkat macam tu. Bila lembut, Masya Allah, tersentuh Al-Quran, dengar Al-Quran pun sudah menangis. Umar bin Khattab sangat keras kepada orang kafir. Tapi bila melihat rakyatnya yang kesusahan, dia menangis. Coba hati Umar ni pelik ya. Hati yang macam mana tu kalau bahasa Melayu istilahnya? Hati yang mudah tentu apa namanya? Apa doktor? Hati yang mudah tersentuh apa namanya tu istilahnya? Mudah sangat tersentuh. Kalau ada kata berita yang menakutkan, ya jadi takut. Kalau ada orang yang memusuhi Islam akan cepat marah. Kalau ada orang yang tertimpa musibah seorang muslim, hatinya lembut ingin menolong. Hatinya apa? Sensitif. Macam kulit aja. Oh, sensitif ya? Ya? Hypersensitif. Oh. Okey, boleh jadi. Kami dahulu diajar itu namanya hati yang responsif. Responsif. Apa saja yang ada di apanya tu direspon dengan pantas. Dan itu makna dalam Al-Quran wajilat kulubuhum tu. Dalam surah Al-Anfal wajilat yang selalu orang terjemahkan takut itulah gemetar. Wajilat kulubuhum, hati mereka gemetar. Bila dengar disebutkan nama Allah, hatinya itu pergi aja IJN lah kalau macam tu. Habis dengar Allahu Akbar hati itu IJN lah katanya. Wajilat bukan itu. Wajilat itu lebih responsif. Baca ayat anak fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Di dalam hati-hati mereka ada penyakit. Allah yang katanya. Lalu Allah tambahkan penyakit mereka. Tiba-tiba ayat yang dibaca itu, dia merasakan ayat itu ditujukan pada dirinya, bukan pada orang lain. Jangan-jangan ini untuk aku nih. Lalu mencari pada ini, apa penyakit yang dalam hati ini ya? Jangan-jangan ada penyakit, dan kerana dia tidak sedari, penyakit itu akan bertambah. Setiap ayat yang dibaca, ia merasakan ayat itu dituju pada dirinya, bukan orang lain. Itu namanya hati yang responsif. Mudah macam tu. Cerita ayat neraka, ketakutan. Tapi kalau lawannya yang tak responsif lah. Yang tak responsif kalau baca umpamanya fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad. Dalam hati mereka ada penyakit dan Allah menambahkan mereka itu dia orang tu rasa tahu dia tahu dia. Mesti dia satu. Ini confirm dia. Innal ladzina faru sawan alim andartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya sama aja bagi mereka sama ada engkau beri peringatan atau engkau tidak. Ini orangnya, saya kenal orangnya ni. Saya tahu orang ni, orang tahu. Jadi susahlah macam tu. Khatamallahu ala qulubihim wala sima. Allah dah tutup. Ini tahu. Ini lagi senang cari orangnya. Salama dah kenal orang ni, memang. Lalu baca ayat terakhir, summun bukmun umyung fahum. Dia pekak, dia bisu alam yang confirm dia. Ada ke baca Al-Quran satu juzuk, tak ada satu pun ayat yang dia rasa menimpa dirinya. Semua kena orang. Ini mukmin macam mana aja ni?
Jangan sampai ada perasaan bijak Mas. Itu salah tuh. Hati kita minta maaf mungkin keras ya. Hati kita keras. Hati ini patutnya wajilat qulubuhum, ya? Wajilat qulubuhum. Yang lembut lah. Yang lembut. Baca 1-2 ayat, jangan-jangan saya, jangan saya. Jangan macam tu. Bukan semua ayat kena orang lain aja. Ditanya, dah khatam dah. Ada ayat untuk awak? Macam tak ada. Tapi kalau untuk kawan ai banyak. Allahu akbar walillahil hamd. Walladzina idza ghafu lam yusrifu wa lam yaqturu. Nah. Nih, ya ini ada. Yang untuk saya ada. Nih. Dan orang-orang yang apabila berbelanja tidak boros dan tidak bakhil, tapi bersahaja sederhana. Ini saya nih. Tapi yang mubadzir ni, ini saya kenal dia. Kawan baik ni. Masya Allah. Jangan. Itu tak elok. Itu hati yang berpenyakit. Baik, jemaah sekalian, dalam ayat 21 mereka berharap sangat Allah utus malaikat jumpa mereka, memberitahu pada mereka, memberikan testimoni terhadap mereka bahawa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Itu kan yang diharap oleh mereka. Nak sangat jumpa malaikat. Nak sangat malaikat menemui mereka. Apa jawab Allah? Ayat 22. Yauma yarawnal malaikata la busyra yauma id la busyra yauma idzil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Yauma, pada hari, pada saat, pada ketikanya, yaraun, mereka melihat. Mereka yang Allah sebut dalam ayat 21 itulah. Melihat al-malaikata, akan para malaikat. Sebagaimana yang mereka harapkan. Kenapa ya Allah tak turun malaikat sehingga kami boleh melihat malaikat ke, jumpa malaikat. Itu yang mereka harapkan semasa ayatnya. Dan Allah kata, pada hari di mana mereka dapat melihat malaikat, apa kata malaikat terhadap mereka? La busyra, tidak ada kabar gembira yauma id, pada hari itu, lil mujrimin, bagi orang-orang yang berdosa. Mujrimin sebenarnya bukan yang berdosa ya, daripada kalimah jarimah. Masdarnya jarimah. Jarimah itu kriminal. Jadi mujrim itu mana orang yang melakukan perbuatan kriminal. Jadi mujrim itu lebih lebih menunjukkan kesalahan atau dosa yang ada kaitan hablum minallah sekaligus hablum minannas. Itu mujrim. Sebab orang yang melakukan dosa dan dosanya hanya ada kaitan hablum minallah. Contohnya Allah suruh solat, dia tak solat, umpamanya. Allah suruh puasa, dia tak puasa. Itu dosa dia antara dia dengan Allah. Gitulah. Dosa antara dia dengan Allah. Tapi kalau Allah kata, jangan kamu mencuri, kemudian orang itu mencuri, dosanya, kesalahannya kepada siapa tu? Pada Allah pun ada sebab melanggar larangan Allah, dan juga kepada ini mujrim tu. Mana yang lebih berat dosanya? Yang hablum, yang mencuri kan? Sebab kalau dosanya hanya pada Allah, kata Raja Maskian, ya memang berdosa. Tetapi cara untuk mendapatkan pengampunan bagi dosanya terhadap Allah dalam dosa-dosa yang ada kaitan hablum minallah inilah relatif lebih mudah. Saya tak kata mudah, relatif lebih mudah daripada memohon pengampunan bagi dosa yang yang macam ni, yang ada hablum minallah pun ada. Itu berat masalah. Apalagi kalau sama manusia. Allah sendiri berfirman dalam hadis qudsi, kata Nabi, Allah tak mau campur tangan. Seakan A dan B, selesaikan dahululah hubungan kamu dengan B itu. Kalau kamu selesai, nanti hubungan kamu dengan aku pun selesai. Tapi kalau kamu tak selesaikan kamu berdua, dengan aku pun tak selesai. Berat.
Sangat berat. Sebab itu kalau orang katalah mencuri, terambil barang orang lain, pertama, untuk mendapat pengampunan, kena pulangkan balik apa yang diambil itu. Kena pulangkan balik, kena ganti balik dan minta maaf, barulah kemudian astagfirullahaladzim kepada Allah. Begitu. Tetapi kalau dosanya katalah tak puasa Ramadan, nak minta maaf pada jawatan agama. Dia tak salah pada jawatan agama. Walaupun kena tangkap lalu digantung dengan cawan. Ya tak apalah, itu kadang bahasa kita kan. Karena tertangkap, ditangkap apa namanya jawatan kuasa ni, penguat kuasaan. Karena tak puasa Ramadan, lalu digantung dengan cawan, lalu suruh mohon maaf secara terbuka pada seluruh umat Islam. Salahnya bukan pada orang Islam lah. Apa dia fikir kalau minta maaf pada orang Islam kemudian selesai masalahnya? Tidak. Itu saya pada Allah tu. Nah, mujrim ini dosa yang berat. Karena pada Allah berdosa, pada manusia berdosa. Pada hari mereka, pada hari di mana Allah nak perlihatkan malaikat kepada mereka, atau pada hari Allah izinkan mereka melihat para malaikat, saat itu apa berita yang mereka terima? La busyra. Tak ada kabar gembira langsung bagi kamu orang-orang yang banyak dosa pada saat ini. Sedangkan harapan mereka nak jumpa malaikat, nak tengok malaikat dalam ayat 21 tu apa yang mereka harapkan? Berita baik atau tak baik? Ayat 21 mereka nak sangat jumpa malaikat. Itu mereka harapkan ada malaikat membawa berita baik atau tak baik? Mestilah good news. Tapi Allah kata, ya, nanti aku beri peluang kamu untuk tengok malaikat. Malaikat jumpa kamu. Tapi saat itu, tak ada lagi good news. Yang ada la busyra. La busyra itu apa? Bad news lah. Waliyadzubillah, thumadzubillah. Wa yakulun, dan malaikat berkata, hijran mahjurah. Hijran mahjurah. Hijran itu hijir, penghalang, dinding, tembok, pembatas. Mahjurah yang dibatasi. Artinya apa jemaah sekalian? Begini, saya bacakan tafsirnya dulu. Tafsir Asy-Sya'rawi. Ya tahaddasul haqqu tabaraka ta'ala an haula'i alladziina iqtarafu ala rasulillahil ayat. Allah Subhanahu wa taala bercerita dalam ayat ini tentang orang-orang yang mendustakan para nabi, mendustakan risalah Allah yang dibawa oleh para nabi. Seperti mana disebutkan dalam ayat 21 itu. Wa talabu an tunazzila alai wa talabu an tanzila ma'ul malaikah fayarunaha. Sehingga mereka meminta agar malaikat ini diturunkan oleh Allah menyertai, menemani Nabi supaya sentiasa memberikan testimoni terhadap mereka. Wa tasadu lahum bisidqihi sallallahu alaihi wasallam, dan membenarkan dakwah Nabi. Sebab kalau ada malaikat yang sentiasa membenarkan yang dikatakan oleh Nabi, mereka akan percaya kata mereka dalam ayat 21. Fayaqulu lahum, maka Allah Subhanahu wa taala berkata pada mereka, antum tashhaduna antarul malaika. Ya. Nanti suatu saat, kata Allah, aku beri kamu peluang untuk menyaksi, melihat, berjumpa dengan malaikat seperti mana yang kamu minta. Tunggu sajalah, masanya akan tiba. Tetapi fasaufa tarawunaha, dan pasti kamu akan melihatnya karena aku menghendaki, kata Allah. Lakin fi mauqifin akhar, tetapi di tempat lain, masa lain, keadaan lain, bukan di sini, bukan sekarang. Dan malaikat masa jumpa kamu itu tidak sebagaimana yang kamu harapkan. Yang kamu harapkan, kamu jumpa malaikat, malaikat akan apa tadi? Membawa kabar gembira, membantu kamu, meyakinkan kamu bahwa ini utusan Allah. Tapi saat itu malaikat cerita lain pula. Laisa fi mauqifil busyrayat wal khairat. Sebenarnya malaikat saat itu tidak membawakan kabar-kabar gembira, kabar-kabar kebaikan buat kamu. Innama fi mauqifil khizyi wan nadamah wal azab. Sebaliknya, saat kamu melihat malaikat nanti, berjumpa malaikat nanti, yakni malaikat membawakan kabar buruk kepada kamu dalam keadaan kamu hina, menyesal,
tersiksa dan lain sebagainya. Jadi apa nih ya? Sebenarnya ayat 22 ini pun sudah ancaman jamaah sudah tersiksa ya. Ini nak sangatlah jumpa malaikat dengan harapan hatinya berbunga-bunga. Lalu Allah kata, "Ya, aku nak bagi peluang tapi bukan sekarang lah. Bukan di sinilah." Mereka seronok. Tapi nanti bila tiba masa kamu boleh jumpa malaikat, malaikat jumpa kamu, bukan di sini, bukan dalam keadaan seperti dan malaikat tidak membawa berita sebagaimana yang kamu harapkan. Bukankah itu kabar siksa? Jadi apa ya? Sebelum mereka disiksa di alam barzah dan di akhirat pun, di dunia sebenarnya jiwa mereka ini dah tersiksa. Sebab ini ancaman siksa daripada Allah. Allah yang Rabbul Alamin, zat yang tak pernah ingkar janji, memberi amaran pada mereka bahawa mereka akan menghadapi keadaan seperti ini. Jadi itu suatu siksaan. Sepatutnya dengan ayat seperti ini pun hati mereka jadi lembut. Sepatutnya lah. Kalau mereka punya hati, tapi bagaimana nak lembut? Untuk jadi lembut melalui berapa cara tu? 1, 2, 3, 4. Allahu Akbar. Berperingkat-peringkat barulah mungkin lembut. Itu ya. Apatah lagi mereka langsung tidak merasa bersalah. Fir'aun itu yang sekalian tuduh Nabi Musa sebagai orang yang dolin. Apa dolin? Sesat. Fir'aun tuduh Musa itu sesat. Nabi Musa kata Fir'aun itulah yang sesat. Coba, orang yang tuduh Musa sesat agak-agak merasa atau tidak yang dia sesat? Tak merasa lah. Orang sesat tak merasa sesat. Orang salah tak merasa salah. Sehingga dia menuduh Musa yang betul dia agak sesat. So macam mana nak bertaubat? Itu bahayanya ya sekalian, ya. Bila hati sudah peringkat seperti itu. Wal haqqu subhanahu wa ta'ala, dan Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan masalah ini. Jadi pada ketika mereka melihat malaikat, ya ini bukan di dunia ni ya. Ini bukan di dunia ni pasti. Sebab di dunia tidak mungkin mereka melihat malaikat, apalagi malaikat jumpa mereka nak bawa kabar gembira, tak mungkin. Ini fi mauqifin akhir, di tempat yang lain. Paling tidak, yakni semasa ihtidar. Itu paling tidak. Paling tidak mereka akan jumpa malaikat, melihat malaikat fi waqtil ihtidar. Al-ihtidaru. Ihtidaru. Tahu apa makna ihtidar? Apa 3 hurufnya agaknya? Mungkin ada tahu yang 3 hurufnya. Root word-nya, root word. Ihtidar. Ya. Hadara. Apa makna hadara? Hadir. Hadara hadir, datang, tiba. So ihtidar artinya saat ihtidar mana saat datang. Saat hadir. Ihtidar itu cuma sekalian saat ihtidar, waktu ihtidar yakni waktu saat ketika seseorang itu dalam proses berpisahnya nyawa, jiwa dan badan. Istilah yang lain sakaratul maut lah. Jadi ketika seseorang itu berada dalam satu keadaan, bahasa mudahnya kaki sebelah di dunia, kaki sebelah di alam barzah, itulah namanya ihtidar. Nak kata mati pun belum, nak kata hidup di dunia pun macam nyawa-nyawa ikan. Macam itulah. Nak kata mati belum, tapi nak kata hidup nyawa dah sampai tekak. Itu namanya ihtidar. yakni ketika malakul maut menjumpai mereka, hendak memisahkan nyawa jiwa dari tubuh badan mereka, itu namanya ihtidar.
ihtidar. Dan orang yang sedang ihtidar itu mengalami kesakitan yang luar biasa. Saat itulah paling tidak mereka pasti melihat malaikat. Pasti. Dan apa yang mereka harapkan, malaikat yang ramah itu tak akan kesampaian. Sebab dalam ayat-ayat lain, masa ihtidar mereka pun sudah yadribuna wujuhahum wadbarahum. Malakul maut yang mencabut nyawa itu sambil yadribun, pukul muka mereka, lepuk muka mereka, tala muka mereka, tumbuk. Jadi tersiksa lah. Maknanya belum pun pindah ke alam barzah sudah tersiksa, gitulah. Apalagi di alam barzah, apalagi di hari akhirat. Habis bagaimana nasib amal mereka? Kan mereka harap-haraplah nanti jumpa malaikat, malaikat gembira kepada kita, membela kita, membenarkan pendirian kita, mengakui bahawa keyakinan kita itu betul, berpihak kepada kita bahawa kita mendustakan ajaran Muhammad itu di pihak yang benar. Itu yang mereka harap. Mereka akan mengalami segala-gala yang mereka lakukan di dunia itu dinyata oleh Allah dalam surah An-Nur ayat 39. Coba perhatikan. Ini ayat terakhir yang ingin saya sampaikan. Surah An-Nur ayat 39. Coba kita bayangkan orang yang mengalami keadaan seperti ini, happy ke tak happy, sedih ke, menderita ke, gembira ke, ini berita baik ke tak baik ke, coba kita lihat. Begitu mula ihtidar, saatul ihtidar hingga akhirat, ini yang mereka alami. Ayat 39. Walladzina kafaru, dan orang-orang yang kufur, a'maluhum, amal-amal mereka. Amal mereka ini mana amal baik ya. Orang-orang kafir, nasib amal baik mereka, tolong orang, berjasa orang, derma sana, buat itu, buat ini. Ya, orang kafir pun banyak amal baiknya je sekalian. Amal sosialnya tinggi, Masya Allah, kadar rumah. Ya, bahkan banyak istilahnya kalau dalam bahasa agama kita wakaf dia banyak. Wakaf jembatan, wakaf bus stop sana, rumah orang tua, Seri Kenangan. Banyak derma dia. Ya. Apa tu? Apa orang yang derma tu apa nama dia? Istilahnya? Filantropis. Ya? Filantropis. Ya, itu si apa namanya? Apa tu? Bos siapa tu? Microsoft siapa tu? Bill Gates. Itu kan banyak derma dia. Foundation dia. Dia pernah ke Indonesia, dia akhirnya malu sedikit. Karena nak buat bantuan ke Indonesia, nak berkongsilah dengan jutawan Indonesia, nak buat membantu orang susah. Ya. Dia menderma waktu itu 50 juta US dollar. Baguslah, banyak kan, 50 juta. Rupanya yang juta Indonesia namanya Datuk Tahir, karena dia dapat gelar Datuk daripada Malaysia. Orang Surabaya. Menderma 150 juta. Sedangkan Bill Gates baru 2 juta. Tapi tak apalah, keduanya sama-sama kafir lah. Macam mana amalnya macam ni di akhirat? Yang mereka harapkan akan dapat tolong ini, bla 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 ini. Allah kata, ini yang kata Allah ya, bukan kita. Orang-orang kafir, amal-amal baik mereka itu nanti kasarabin, kaf seperti, sarab itu fata morgana. Tahu fata morgana? Miraj. Miraj bahasa Melayunya fata morgana. Fata morgana bahasa Sanskrit, bahasa Melayunya ya miraj. Kalau tak tahu, sarab pakai sin ya. Kalau pakai ada titik, syarab mana minuman. Karena memang fata morgani macam air. Sebab itu dekat-dekat. Kalau syarab itu minuman, air. Kalau sarab fata morgana. Allah kata kasarabin macam fata morgana, miraj. Biki'atin, di tanah lapang, padang pasir.
Yahsabuhud dham'anu ma'an. Orang-orang yang sedang dahaga menyangkanya ia sebagai air. Kita berjalan di padang pasir, haus, dahaga, tiba 1 kilometer depan macam ada kena air kan. Agak kita yang sedang dahaga seronok atau seronok tengok air? Seronok lah. Itu air, itu air. Wah, itu bukan syarab, itu sarab. Fata morgana. Hatta idza ja'ahu, sehingga apabila orang yang dahaga tadi datang mendekati sarab yang disangkanya air, lam yajidhu syai'an, dia tidak mendapati apa-apa. Ya, dia memang bukan air. Dia akhirnya menyesal ke kecewa? Oh, tak menyesal? Ya, menyesal lah. Dahaga, tengok 1 kilometer ada air, melompat-lompat lah, dikejar sampai itu tak ada air lagi, masih depan lagi. Itulah perumpamaan orang kafir dan amal kebajikannya, sedekahnya, jasanya sana sini. Di akhirat disangkanya dapat pahala banyak, dapat ganjaran banyak. Mereka berfikir makbul doa yang hidup, karena yang hidup semuanya mengatakan RIP, RIP, RIP. Yang hidup RIP, amin. Rest in peace lah. Orang Islam tak boleh kata itu je maksudnya ya. Orang itu panjang lebar kisahnya itu. Orang kafir, orang Islam tak boleh kata rest in peace. Macam mana boleh rest in peace? Peace itu salam jangan sekalian. Peace itu milik Allah, hanya Allah akan berikan pada yang mukmin. Ya, ucapkan takziah bolehlah, ya saya ikut sedih, ya sabar je lah, awak tinggal, itu bolehlah takziah. Tapi jangan kita mendoakan, tak boleh. Itu tak boleh ya, jangan hati-hati itu. Jangan terikut-ikut. Islam tu ada pendirian begitulah maksudnya jam sekalian ya. Jadi jangan kita langgar peraturan Islam hanya nak memenuhi selera orang tu, jangan sekali. Jadi menyesallah, dia dahaga, ingin nakkan air, tengok depan sana macam ada genangan air. Setelah dikejar-kejar sampai tempat air, tak ada air. Dia fikir di akhirat dapat pahala banyak, karena jasanya pun banyak di dunia, kebaikannya. Tapi di akhirat tak, lam yajid, tidak mendapatkan apa. Wa wajadallaha indahu fawafahu hisabah. Lalu mereka jumpa Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan penuhi hisabnya, dan Allah Maha pantas menghitungnya. Itulah saat mereka jumpa malaikat, itulah saat mereka jumpa Allah. Karena di dunia kami nak jumpa Allah sendiri, kami nak tengok malaikat dengan mata kami sendiri. Selagi malaikat tak jumpa kami tak jumpa Allah bagi tahu kami yang itu utusannya, kami tak percaya. Allah jawab bahasa mudah, ialah tak apalah, nanti aku kabulkan perintah kamu. Suatu saat akan tiba masanya kamu boleh jumpa malaikat, bahkan kamu boleh jumpa aku. Tapi masa itu la busyra, la busyra, la busyra. Menderita ya, sangat-sangat kecewa. Sebab itu bertuahlah kita menjadi orang Muslim. Siapapun kita, keadaan kita macam mana, mau senang, mau susah, mau kaya, mau miskin, hidup di bandar, hidup di kota, di kampung, sakit, sehat, jangan sekali-kali tinggalkan Islam, jangan sekali-kali lepaskan keimanan kita. Karena itu saya boleh menyelamatkan kita dunia akhirat. Betul ya Mas Kiran? Kecil amalan baik kita, sikit, macam tak ada nilainya lah menurut pada manusia. Tapi jika kita lakukan dan atas dasar tauhid, ganjarannya besar. Banyak kebaikan yang kita buat, tapi bukan atas dasar tauhid, walaupun orang mukmin tapi niatnya riak, kan sia-sia. Apalagi orang tu tak ada tauhid. Macam mana di akhirat amalan yang macam tu? Sarobun. Ingat itu. Kasarobin. Seperti Fata Morgana. Supaya bahasanya gempak jadi macam benda gaib kan. Fata Morgana. Itu kan orang fikir. Kalau sebut miras tak fikir sangat. Tapi coba Fata Morgana. Oh, itu bahasa bahasa alam maya pada. Wah, lagi bingung.
Mudah-mudahan jemaah sekalian dapat memberikan peringatan pertambahan ilmu pada kita. Kalau dapat, alhamdulillah. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Penal lebihnya boleh dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi syaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.